Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. 2 more Sundays until Christmas. クリスマスまであと2回日曜日があります。日曜日です。Because we're drawing near to Christmas, I want us to keep thinking about the ways in which Christmas brings light into the darkness. クリスマスがもうすぐなので、クリスマスとは暗闇を照らす光がもたらされたことですということについて、続けて考えていきたいと思います。And to keep us thinking about that, I have another video for us to watch. そのことを考えるのに今日も、ビデオを見ます。Okay, so here we go. Claire? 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 Will? I left my bags downstairs last night. Not now. Go and make me a cup of tea or something. Tea? Now? I need to get my clothes. And I've got something to tell you about last night. I'll meet you downstairs in a minute. Is that true? Oh my goodness. Let's get you warmed up. Are you still attaching your former parish in Bethnal Green? Oh, yes, indeed. Do you remember John? Brazil came back with a gold earring. Remember the reaction I got when I first arrived? Times that by 100 and you'll be there. Would you like a cup of tea, Will? I've got one. I've got... Find the donkey in the church. This is the thing that they do there. It's really cool. Guess Merry who Christmas, found... everybody. Merry Christmas. Just tell them about the donkey. Can I borrow you for a minute? Yeah, I was just telling them. Can I speak to you outside? Okay, sure. Don't let us keep you, Will. Sure, no. Okay, I've got something really important to tell you. No, I've got something important to tell you. This is like a really big thing. Why are you wearing Ruth's dressing gown? Don't worry about the dressing gown. That was because of the bags and da-da-da-da. But can you just... I want to show you something, and then really, you will believe me. Promise you. Just come with me. Where are you going? I know how it sounds. I do. But just go inside. What? In there? Yeah. Why? Please. Just trust me. Okay. Hello. Hi. Sorry, I think I'm in the wrong... Have a seat. Right. How's your Christmas going? It's okay. Hello. Actually, I got a present I wasn't quite expecting. Presents are like that. Yeah, no, but this one really wasn't what I was expecting or planning. We make our plans. But in the end, life is what we're given. That sounds terrifying. It is. Can I?
having a baby. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. この方に命があった。この命は人の光であった。光は闇の中に輝いている。闇はこれに打ち勝たなかった。This is the good news of Christmas. これがクリスマスについての良い知らせです。Into our world, full of darkness and suffering, light has begun to shine. 私たちの生きている世界は暗闇と苦しみで満たされています。そこに光が輝き始めました。These videos invite us to think about the different kinds of darkness that people experience in their lives. 私たちが見ているこのビデオは人々が人生の中で経験した違う種類の暗闇について私たちが考えるようにしています。And they provoke important questions. そしてそれらのビデオはとても大切な質問を投げかけています。Do I have darkness in my life? 私の人生に暗闇があるのか？ Can Christmas bring light into that darkness? クリスマスはその暗闇に光をもたらすことができるのか？ Today's video really deals with the darkness we experience when life doesn't quite turn out the way that we want it to. 今日のビデオでは人生が自分が望んでいる通りにならなかった経験の暗闇についてでした。For Claire, an unexpected pregnancy has exploded, kind of like a bombshell in the middle of her life. クレアの予期せぬ妊娠は彼女の人生の上で爆弾が爆発したようでした。Have you ever had an experience like Claire's? クレアのような経験をしたことがある方いますか？ Maybe it wasn't a pregnancy. それはもしかしたらその経験は妊娠ではなかったかもしれません。 But you made plans and they just didn't work out. 計画はしたけれども計画通りにならなかったことが。You had an experience that made you question the kind of person that you are. 皆さんは自分がどんな人間なのかと考えたことがありますか？ Those experiences are like mirrors. これらのことをすることは自分のことを鏡に映してみるようなことです。They make us realize that our lives are not what we want them to be. それらをしてみることで自分たちの人生が自分たちが思い描いているようになっていないことを気づかせます。They make us realize that maybe we're just not who we should be. ごめんなさい。それらをすることは自分たちがなるべき姿でないことを気づかせます。And they leave us feeling alone. そのことで、自分たちは孤独を感じます。They leave us feeling scared about the future. そして自分の未来に不安を感じさせます。For some, this is what the darkness looks like. ある人たちにとっては、人生の暗闇がそのような感じです。But the message of Christmas is that there is hope in the darkness. でもクリスマスのメッセージはその暗闇に希望を与えます。Light has come into the world. 光がこの世に来ます。You'll find that this theme is woven throughout the entire Bible. このテーマが聖書全体で綴られていることに皆さん気づきます。However, this morning I want to show you how it shows up in Acts chapter 23. 今日はそのことが使徒の働き23章の中でどのように表されているかについて説明します。This is actually a really surprising place to find light shining into the darkness. 今日の聖書箇所は光が暗闇を照らすというテーマを見つけるのにはちょっとびっくりする箇所です。In Acts 23, Paul is being held by a Roman tribune named Lysias. 使徒の働き23章の中でパウロはローマの千人隊長ルシアという名前ですがその方に守られています。 The Jews are trying to charge him with a crime. ユダヤ人はパウロの罪を告発しようとしています。 But Lysias just can't figure out what in the world to charge Paul with. でもルシアはなんでパウロの罪が告訴されているのかわからなかったのです。 So he asked Paul to appear before the Jewish council called the Sanhedrin. そのためにパウロにユダヤ人の最高議会サンヘドリンで弁明するようにしま Now, す。 understand, this is the same group of people
that had tried Jesus. このサンヘドリンのそのグループの人たちというのはイエス様を裁判にかけた人、ユダヤ人の人たちというのはイエス様を裁判にかけた人と同じです。Their trial of Jesus had been conducted unjustly. イエス様の裁判は不当にされました。And you know the story. 皆さんもその話は知っていると思います。They found Jesus guilty and handed him over to the Romans for execution. 彼らはイエス様に有罪判決を下し、処刑するためにローマ人たちに彼を渡しました。In Paul's case, the trial turns into a riot. パウロの場合、その裁判は暴動になりました。Lysias has to use soldiers to rescue him. 千人隊長ルシアはパウロを助けるために自分の兵士たちを使いました。The Jews then plot to assassinate Paul. ユダヤ人たちはパウロを殺害する計画です。But Lysias rescues Paul for a third time now. でもルシアはパウロを3回助け出しました。He does this by transferring him to the custody of the Roman governor of Judea. そして彼はユダヤのローマ議会の総督に彼を送り届けます。During the transfer, Lysias sends 400 soldiers to protect Paul from assassins. 彼を送り届ける間、ルシアは暗殺者たちからパウロを守るために400人の兵隊を送っています。This chapter is pretty dramatic. この章はかなりドラマチックです。It sounds kind of like it would make a good action movie, in fact. いいアクション映画が作れそうです。But where is Christmas in this story? ではこの話の中でクリスマスのことが書かれているのはどこでしょう？ It seems like a really unlikely place to find Christmas, doesn't it? クリスマスの内容は見つかりそうにありませんよね。But Christmas is in the story nonetheless. でもこのクリスマスの話はこの中にあります。You can see it in the same way we did in the video with Claire's story. ビデオの中のクレアの話を見たのと同じようにこの章を見ていくことができます。At first, there is a realization of darkness. まず初めにすることは暗闇を認識することです。Plans are broken. 計画は崩されます。Someone is shown to be something other than what he should be. 彼というかその人がなるべき姿でないものを見せられる人たちが出てきます。Look at verses 1 through 5. 1節から5節を見てみましょう。Paul looked straight at the Sanhedrin and said, "My brothers, I have fulfilled my duty to God in all good conscience to this day." At this, the high priest Ananias ordered those standing near Paul to strike him on the mouth. Then Paul said to him, "God will strike you, you whitewashed wall. You sit there to judge me according to the law, yet you yourselves violate the law by commanding that I be struck." Those who were standing near Paul said, "How dare you insult God's high priest?" Paul replied, "Brothers, I did not realize that he was the high priest. For it is written, 'Do not speak evil about the ruler of your people.'" パウロは議会を見つめてこう言った。兄弟たちよ、私は今日まで全く清い良心を持って神の前に生活してきました。すると大祭司アナニアはパウロのそばに立っている者たちに彼の口を打てと命じた。その時パウロはアナニアに向かってこう言った。ああ、白く塗った壁。神があなたを打たれる。あなたは律法に従って私を裁く座につきながら律法を背いて私を打てと命じるのですか。するとそばに立っている者たちがあなたは神の大祭司を罵るのかと言ったのでパウロが言った。兄弟たち、私は彼が大祭司だとは知らなかった。確かにあなたの民の指導者を悪く言ってはいけないと書いてあります。In this case, the person in darkness is ironically the Jewish high priest. この聖書箇所の中で暗闇にいる人は皮肉なことにユダヤ人の大祭司です。He was the guardian of the Jewish law. 彼はユダヤ人の律法を監視する人でした。Yet when Paul appeared before him, he broke the law. しかしパウロが彼の前に来た時、彼は律法を破りました。Paul begins his speech by essentially saying, "I'm not guilty." パウロは私は無罪ですというために彼のスピーチを始めます。At this, the high priest orders someone to hit Paul right on the cheek. この時に大祭司はパウロの頬を打つように命令します。This was not meant to injure Paul physically. これはパウロを肉体的に傷つけるという意味ではありません。It's meant to dishonor him. それはパウロに屈辱を与えるという意味です。It's like calling him a liar and proclaiming his guilt before he has even made his case. 彼の判決が出る前に彼は嘘つきと呼ばれ有罪宣告されました。
The law required the presumption of innocence until guilt was proved. 法律では有罪が確定されるまで被告人は無罪と推定されるべきとされています。And it required the accused to be judged fairly and without partiality. 告発された人は不公平なく公正に裁かれる必要があります。So to declare Paul guilty through an insult without a proper presentation of evidence was not legal. そのためきちんとした証言もなしにパウロを侮辱して罪に定めることは違法でした。Paul then warns that God will judge the high priest for breaking the law. パウロは神様が律法を破った罪で大祭司を裁くことを警告します。But the Jews in turn rebuke Paul for insulting the high priest. しかしユダヤ人たちはパウロが大祭司を侮辱したとなじりました。Now we come to the point. ここで重要な場面になります。Paul says, I did not realize he was the high priest. パウロは私は彼が大祭司とは知らなかったと言います。But you know, it's basically impossible that he couldn't recognize the high priest. 彼が大祭司と知ることは不可能でした。Paul is saying, you are acting in a way so unlike the high priest that I could not recognize you. パウロはあなたは大祭司のように振る舞っていなかったので私には分かりませんでしたと言います。This statement was true of Ananias in general. アナニアについてのパウロのこの発言はおおむね本当のことでした。He was one of the most corrupt high priests ever. アナニアは今までで最も邪悪な大祭司の一人でした。In fact, 10 years later, he would be assassinated by his own people. そして10年後には彼は仲間に殺害されました。In other words, this episode reveals the darkness in Ananias. 言い換えればこの話はアナニアの暗闇を明らかにしています。Paul holds up a mirror to Ananias. パウロはアナニアを鏡に映し出しているのです。And it's clear that Ananias is not who he should be. アナニアがなるべき姿になっていないことは明らかです。Something has gone wrong with plans. 計画の中で何かがうまくいっていません。God did not want his high priest to be like this. 神様は大祭司がこのような行動を取ることを望んでいません。 The people had not wanted the high priest to be like this. 人々も自分たちの大祭司がこのようであることを望んでいません。And very likely, Ananias himself had hoped for something better than this. アナニア自身が自分はもっと良い人であることを望んでいました。This kind of experience is common to many people. このような経験は多くの人が経験することです。This week, I spent most of the week in Taipei. 今週、ほとんどですね、私は台湾で過ごしました。And I taught a class about Pauline theology in Pastor Yoko and Pastor Yen's church there. 陽子先生とイエン先生の教会でポーリン神学のコースを教えました。They minister to Aboriginal Taiwanese people. 陽子先生とイエン先生は台湾の原住民の宣教師です。Their church is in an area called, I don't know if I can say this correctly, but Zhongshan. その教会はジュンシャンと呼ばれる地域にあります。When they started their church 23 years ago, a lady asked them to come to her restaurant and pray for her. 陽子先生とイエン先生が23年前に教会を始めた時、一人の女性が彼女のレストランに来て祈ってくださいとお願いしました。When they went, they were shocked to learn that the restaurant also functioned as a brothel. 彼らがそのレストランに行った時、その場所は、売春宿だと分かり、とてもショックを受けました。They soon discovered that Zhongshan had over 400 brothels in it. 先生たちはジュンシャンに400以上の売春宿があることを知りました。And Pastor Yen learned that many of the prostitutes came from his own Aboriginal tribe. イエン先生は多くの売春婦たちが自分の原住民の部落から来ていることを知りました。The girls they met were full of guilt and shame. 彼らが出会った女の子たちは、罪の意識と恥ずかしい思いでいっぱいでした。They, like Ananias and Claire, had experienced the darkness. アナニアとクレアのように女の子たちは暗闇を経験しました。This is the darkness of knowing that you're not what you should be.
これは自分がなるべき姿でないことがわかる暗闇です。This is the darkness of disappointed plans and expectations. これは失望に終わった計画と期待の暗闇です。What happens when the light of Christmas shines into this kind of darkness? もうクリスマスの光がこのような暗闇を照らすとき、何が起こるでしょう。Well, things can go one of two ways. 物事は2つのうちのどちらかに行きます。The first way is the way of Ananias. 最初の道はアナニアの道です。And we find this path in verses 12 through 15. その道については12節から15節の中で、見つけることができます。The next morning, some Jews formed a conspiracy and bound themselves with an oath not to eat or drink until they had killed Paul. More than 40 men were involved in this plot. They went to the chief priests and to the elders and said, "We have taken a solemn oath not to eat anything until we have killed Paul. Now then, you and the Sanhedrin petition the commander to bring him before you and on the pretext of wanting more accurate information about his case. We are ready to kill him before he gets here." 夜が明けるとユダヤ人たちは徒党を組み、パウロを殺してしまうまでは飲み食いしないと誓い合った。この陰謀に関わった者は40人以上であった。彼らは祭司長たち、長老たちのところに行ってこう言った。私たちはパウロを殺すまでは何も食べないと固く誓い合いました。そこで今あなた方は議会と組んで、パウロのことをもっと詳しく調べるふりをして、彼をあなた方のところへ連れてくるように千人隊長に願い出てください。私たちの方では彼がそこに近づく前に殺す手はずにしています。When Paul shined light on Ananias' darkness, Ananias did not respond well. パウロはアナニアの暗闇に光を当てましたが、アナニアはそれに上手に応答しませんでした。Instead of repenting, instead of recognizing his sin, he doubled down. むしろ悔い改めをする代わりに、自分の罪を認める代わりに、彼は罪を倍にしました。He ran from the light deeper into darkness. 彼は光から逃げて暗闇にもっと深くはまっていきました。We find in these verses that Ananias actually participated in a conspiracy to lie to Lysias. 今読んだ聖書の箇所の中で、アナニアはルシアに嘘をつく陰謀に参加したことがわかります。Now, instead of just breaking the rules of a Jewish trial, he is breaking one of the 10 commandments directly. ユダヤ人の裁判の決まりを破るだけでなく、彼は10回の一つを破っています。Of course, I'm talking about the commandment against lying. それは嘘をついてはいけませんという教えについてです。Not only that, but the conspiracy has the intention of murdering Paul. それだけでなく、その陰謀はパウロを殺害しようとしています。If they were to succeed, Ananias would then be guilty of breaking another one of the 10 commandments. もし彼らが成功すれば、アナニアは10回の中の別の教えを破る罪を犯すことになります。Of course, I'm talking about the command, do not murder. もちろんそれは殺してはいけないという教えです。Some people do prefer darkness to light. 光より暗闇を好む人たちがいます。John 3:19 makes the same point. ヨハネ3章19節にそのことが書かれています。This is the verdict. Light has come into the world, but people loved darkness instead of the light because their deeds were evil. その裁きというのはこうである。光が世に来ているのに人々は光よりも闇を愛した。その行いが悪かったからである。After my last class in Taiwan on Wednesday night, Pastors Yen and Yoko drove me around the streets of Zhongshan full of brothels. 水曜日の夜の台湾での最後のクラスの後、イエン先生と陽子先生はたくさんの売春宿があるジュンシャンの道の周りを車で回ってくれました。They explained that the brothels are mostly in disco clubs and bars. 娼婦たちはディスコやバーにいることがほとんどだと説明してくれました。Then Pastor Yoko told me that ladies from her church actually go into the clubs on certain nights. 陽子先生は教会の女性たちが決まった夜に実際にクラブに行くと言っていました。I said, "How do you hear anything in there?" うるさくて何もそこでは聞こえないですよねと私が言うと。And then she explained they go around at 8 p.m.
陽子先生は8時頃に、みんなそこに行くと説明してくれました。It's quiet then and not busy. その時間は静かで混んでいないそうです。Things don't get loud and dangerous until later at night. 深夜まではうるさくも危険でもないそうです。She told me that most of the time, talking with the girls and offering them help to get out of that lifestyle doesn't work. 陽子先生は女の子たちにその生活習慣から抜け出るように勧めますがうまくいかないようです。But she said when things get bad, they will remember that someone cares. でも物事が悪い状況になった時、彼女たちは自分たちのことを気にかけている人がいるということを覚えてくれてるんだと陽子先生は言っていました。They will remember that there is a way out. 彼女たちはそこから抜ける道を覚えています。However, their first impulse is to run from the light. しかし彼女たちの初めの強い欲求は光から逃げることです。They would rather remain in darkness. 彼女たちは暗闇の中にいることを選ぶのです。And this is what Ananias did as well. アナニアも同じことをしました。But there's another way. でも別の道があります。Paul himself is the model of this other path. パウロ自身が別の道を選んだ模範です。Even Christians sometimes experience the darkness. クリスチャンでさえ暗闇を経験することがあります。Even we can know the pain of plans not working out. 自分の計画がうまくいかない苦悩を知ることも。Even we can know the pain of crushed dreams. 夢が砕かれた苦しみを味わっても。Paul wanted to preach the gospel. パウロは福音を述べ伝えることを望みました。But he found himself a prisoner. 彼は自分自身が囚人であり、He found himself surrounded by enemies. 敵に囲まれていて、Even though he had the light, it seemed like darkness was once again closing in around him. 光があっても暗闇が再び迫って彼の周りにあるようでした。But in the midst of darkness closing in, God showed up. しかし暗闇が迫ってくる中にあっても神様が現れてくれました。And Paul experienced the miracle of Christmas once again. そしてパウロはクリスマスの奇跡をもう一度経験しました。Look at verses 10 and 11. 10節と11節を見てみましょう。The dispute became so violent that the commander was afraid Paul would be torn to pieces by them. He ordered the troops to go down and take him away from them by force and bring him into the barracks. The following night the Lord stood near Paul and said, "Take courage! As you have testified about me in Jerusalem, so you must also testify in Rome." 論争がますます激しくなったので、青年隊長はパウロが彼らに引き裂かれてしまうのではないかと心配し、兵隊に下に降りていってパウロを彼らの中から力ずくで引き出し、兵営に連れてくるように命じた。その夜、主がパウロのそばに立って、勇気を出しなさい。あなたはエルサレムで私のことを証ししたように、ローマでも証しをしなければならないと言われた。At several points in Paul's life, God gave him visions or dreams to reassure him. パウロの人生のいくつかの時点で神様は彼に確信を与える幻や夢を与えました。Of course, he met Jesus on the road to Damascus. もちろんパウロはダマスコの道でイエス様に会いました。But he also had a vision in the Jerusalem temple when God called him again to the Gentiles. 神様が異邦人への伝道の召しを彼に与えたとき、パウロはエルサレムの神殿でも幻を見ました。He had the vision of the man from Macedonia. 彼はマケドニア出身の男の人の幻を見ました。God gave him a reassuring vision in Corinth. 神様はコリントでビジョンの確信をパウロに与えました。And now once again, Jesus appeared to Paul. そして今再びイエス様はパウロに現れました。In the middle of great darkness, once again, light was shining into the world. 真っ暗闇の中に再び光がこの世を照らしました。And encountering Jesus gave Paul the encouragement and strength he needed to keep preaching the gospel, even in captivity. イエス様に会ったことは、パウロが囚われの身であっても福音を述べ伝え続けるのに必要な励ましと力を、彼に与えました。In a sense, Paul experienced Christmas again. ある意味、パウロは再びクリスマスを経験したと言えます。At the moment of greatest darkness, light shined into his world.
真っ暗闇の中に光はパウロの世界を灯しました。But unlike Ananias, Paul did not run from the light. アナニアとは違ってパウロは光から逃げませんでした。Instead, he embraced it. むしろパウロはそれを受け入れました。This is also what we saw in the video. このこともビデオで見たことです。When an unexpected pregnancy shattered Claire's plans, 予期しなかった妊娠はクレアの計画を完全に崩しました。when she was afraid and uncertain, 彼女が恐れを感じ不安だった時、when the darkness was greatest, 深い暗闇にいた時、she experienced Christmas. 彼女はクリスマスを経験しました。She experienced light shining into her darkness. 彼女は彼女の人生の暗闇に光が輝くことを経験しました。And she did not run from the light. そして彼女はその光から逃げませんでした。This brings us back to Taiwan. 台湾の話に戻りますが、Pastor Yoko told me that the women they meet and build relationships with typically reach out to them at their moment of greatest darkness. 陽子先生は女性たちが男性に会って関係を持つときは彼女たちがすごく暗闇の状態の時だと言っていました。When they get too old and they are kicked out of the brothels, they come to her. その女の子たちが年を取って娼婦を辞めさせられたとき、彼女たちは陽子先生のところに来るそうです。When they're so depressed that they're trying to kill themselves, they come to her. 彼らが自殺をしようとするぐらいに精神的に落ち込んだときに陽子先生のところに来るそうです。Very often, when the darkness of their lives is at its worst, they are ready to come toward the light. とても多くの場合、人生の暗闇が最悪の状態になったときに、人々は光の方に行く準備ができています。When all hope is finally lost, they're ready to hear the message of Christmas. すべての希望を失ったとき、人々はクリスマスのメッセージを聞く準備ができています。Light has come into the world. 光はこの世に来ます。The interesting thing about my week teaching in Taiwan was that I didn't know about the kind of ministry that Pastor Yen and Yoko do until the very last day I was there. 台湾で教えていた週に、面白かったことっていうか、ことはですね、私が最終日まで、イエン先生と陽子先生の宣教活動について知らなかったことです。All week I had been teaching about 30 of her church members. その1週間ずっと彼らの教会の30人くらいのメンバーに教えていました。I had noticed a few odd things. 私はいくつかの変なことに気がつきました。The church was in a basement. 教会は地下にありました。And the stairs going down into the church entry were entirely covered in mirrors. 教会に行く階段と入り口の壁は全部鏡で覆われていました。I thought, wow, Taiwanese Christians have interesting decorating choices. 私は台湾の教会っていうのは面白い装飾の仕方をするんだなと思っていました。But on the last day, I learned that the church itself had been a disco club and brothel. 最終日になって教会がディスコクラブと売春宿だったことを知りました。I had noticed that most of my students were women. そして私の生徒がほとんど女性だったことにも気づきました。But I didn't think anything of it. でも私はそのことについてどうも思っていませんでした。On the last day, I learned that many of them had been prostitutes. 最後の日になった生徒だった女性の多くが娼婦だったことを知りました。And after 23 years of ministry, the daughters of many of those women were working in the church and not in the nightclubs. 23年間の先生たちの伝道の後ですね、この多くの女性たちの娘たちはナイトクラブではなく教会で働いていました。I learned that Christmas had come to Jongsan. クリスマスがジョンシャンに来たことを、知りました。And light is continuing to shine into the darkness of that place. そして光は暗闇のある場所に輝き続けています。Christmas is not a one-time event. クリスマスは1回のイベントではありません。And it's not limited to the month of December. そしてそれは12月に限られたものでもありません。Light is still shining into the darkness. 光は暗闇に輝き続けます。And we still have a choice. そして私たちには選ぶことができます。Will we run into the light like Claire? 私たちはクレアのように、光に向かって走るのか、Like Paul? またパウロのように、Like my students in Taiwan? また台湾で私が教えた生徒たちのように、
Or will we follow the way of Ananias? それともアナニアのようになるのか。 Will we run further into the darkness? 私たちは暗闇から遠ざかっていくのか。 This morning, maybe something has happened to you recently. 皆さんに今日の朝また最近ですね、何か起きているかもしれません。Maybe you've realized that things just haven't turned out in your life the way that you wanted them to. 皆さんの人生の中でいろいろなことが皆さんが望んでいるようにはなっていないと感じているかもしれません。 Your plans have come to nothing. 皆さんの計画が全く進まない。 Maybe you're unhappy with who you are as a person. もしかしたら皆さんは、自分が誰かという、一人の人間としてどうして不幸せと感じているかもしれません。 Maybe you just can't shake that feeling, I'm not who or what I should be. もしかしたら皆さんは私が自分が望んでいる人間ではなくするべきことをしていないと感じているかもしれません。 If so, the message of Christmas is for you. もしそういう方がいらしたらクリスマスのメッセージはあなたたちへのものです。 This morning, light is shining into your darkness. 今朝光は皆さんの人生の中の暗闇を照らしています。 But what will you do? でも皆さんはどうしますか？ Will you run further into the darkness? 皆さんは暗闇に向かって走っていきますか？ Or will you run into the light? それとも光に向かって走りますか？ If you're ready for the light, you can experience it today by becoming a Christian. もし皆さんが光に向かっていく準備ができているとしたら、クリスチャンになることで今日そのことを経験することができます。 If you're ready, just let me or one of the deacons know. もしその心の準備ができている方がいらしたら、クリス先生か教会役員に知らせてください。 We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。 Maybe you are a Christian. もしかしたら皆さんはもうすでにクリスチャンかもしれません。 And like Paul, you know Jesus, but things have just gotten really hard. そしてパウロのようにイエス様を知っているけれども、すごく大変なことが起きているかもしれません。 And it seems like darkness is closing in again. 暗闇が再び近くに来ているように感じます。 Plans have not worked. 計画は思った通りに実行されていません。 Dreams seem dead. 夢がなくなってしまったようです。 And you just need to experience God's presence again. そして神様の臨在を再び経験することが必要でしたら、 Be encouraged. 力を得てください。 Light has come into the world. 光がこの世に来ます。 Today, the presence of Jesus is here. イエス様の臨在は、ここにあります。 This is Christmas. それがクリスマスです。 And you will find everything you need in Him. 皆さんが必要としているすべてのものはイエス様にあります。 As we worship, you're welcome to come forward for prayer. 賛美のうちに必要な方がいらしたら前に来て祈ってください。 Worship team, please come.